seguimos cuidando de las guardianas estas, las auténticas guardianas de la tierra, al igual que tantos polinizadores que hacen un trabajo tan importante para nosotros. Y bueno, feliz día de la tierra a todos, cuidarla y protegerla, porque es lo que tenemos y es el legado que le daremos a los que vienen detrás.